Rat atum aphan kardom pajirlo. Lasi pini nelitum dak Duarbagori ahavar kechengsi akejoi pen longle apatta kaselam nelitum ladak Deithor angkangpi rong kethom pensi pangcheng ponlo, Deithor polling station lapen Taradong lapen Rangsali polling station pensi pangcheng ponlo. Laso ka-fill up mane la longle apatta V form ka-fill up kecheng along hala nelitum Duarbagori local MAC anparta EM in charge education Karbi Anglong Autonomous Council akehai Richard Tobin apinhara ateng pen party alam phlak longle lapen dhorom phlak longle pu laso song alam phlak longle, laso ateng pensi ladak party alam phlakple, dhorom alam phlakple pin pensi kadokave APHLC punon, Congress punon, kaprek kaprek asong atum punon ladak monit hejan khei hejan angbong pensi ladak longle apatta selam pon laplo laso atengsi. Lapen mondol atum sitame vanglo ladak ARO, Silonijan Circle Office pen bang rakep abitung atum vang pensi ladak pini sai angdeng pachun ponlo. Laso along rong asarthi lapen sorkari gaonbura lapen arong tin arong asarthi ta vang pensi laso sai angdeng nangcherap ponlo. Pini nelitum keklem poncheng along non amat 300 bak sosi nelitum laso V form longle apatta ka-fill up mane kaselam pon nelitum pachun pon longlo. La dolang lapen non la nelitum choran kintin den pen aphi de puthot kadokave 500 sosi det an bak hai si nelitum hek pon longlo. Lasi chorolo Karbi Anglong Autonomous Council abitung atum aphan alanglitum laso aputhak initiative ke-en pon apot lapen anparta me nelitum Duarbagori local MAC anparta EM in charge akehai Richard Tokbi aphan sitame choro parpilo, alangli initiative en pen ajok pini Duarbagori arat aphan ahokpet angdeng sai keklem kapangcheng, alangli kapangcheng pon pen rat aphan kapathek long pon thek aphan choro parpilo alangliphan. Nive kethan pachini kangtung ala pon aja. Mo pen kethan ason lo, ala BJP government pen nelitum Karbi akhei mate amekhang arat aphan chinghon bi kajoksi CM sir atum, EM sir atum chingvailo. Adon tin setame la BPL atum jate niki patta chikiri titi atum aphan edon pen chiri phoke patta kuri pina pivek nang pusi chingvailo. Laso atengsi nelitum EM sir Richard Tokbi nelitum aphan nangpingkhasi neli methang pen danglok nelitum kete keding atum je ARO sir pen chingvaisi pini Deithor Forest IB along le la nota polling aphan, Duarbagori nota polling aphan ke V form fill up pi nang pusi pini hanglo. Nelitum penang fill up pilonglo. Non 300 ne tanglo. Ako ancho da ta klem ala 500 bak ke tang ko yongan esta. La tangdetlo te ako nelitum belek apart hala Kakojan pen dak lo mi pen ham Bagori anta Dolamara si dai, Dolamara alongsi program ena la. Lapen ke dak ke nelitum ke ibu ke la pemhe jangre, dhorom langle, party langle, khei te khei, monit te monit pu chinghonsi BJP government mo ta record padon nangji. Iri pho pho adon tin manta je patta pipo lake longvekpo. Akejoi pen keron lake ya pho tan elo. Athema nangke Orunodoi punon, self help group punon, PM Kisan punon, ajat sita patta kedunsi. Laso ajoine si patta keklem pilo. Pen ke nelitum EM sir Richard Tokbi nelitum aphan nangchinghon pi ke ajoine si pini mondol atum kedam kevang, mane sorkari gaonbura ta doji, rong gaonbura ta doji pulo. Sorkari gaonbura, rong gaonbura lapen la bikhekkoi laso area kethe ding atum nelitum aphan nangcherap nangchitudun dilo. La mondol atum kecho kejun kedam kevang anta EM sir Richard Tokbi si akejoi pen nelitum aphan kecho kejun aphan tangka poisa ta nangcherapdun. Neli an ke ningje paji ding didi nam ke anting kan ko. Alo. Neli men Jameson Terang, Duarbagori LSB member.